Nilalaon dahil si panunot ko. Naperdi tepos umon. Amen. War freak na ko. Anya mag-recreate na ata. Cut my head, my knees, my shoulder, my toes. Nabulang kanyam. Sikat makagapo na no apay nga madinak nga makapangpangan. Makadigdigos. Makataktak Mabagtik na kon. Ag-exercise ni Ninang. Kwenta ni Agrakayan. Sika nga, di ka pa ag-exercise mo. Isa lang take exercise. Anya. Di mak. Kaya mo makita lang. Kasi Dali, na, oh. 1, 2, 3. pakita ulit. Ha? Pakita ulit Eh. yung exercise na.